Leikashi Tangkhulnaobing nathum saikorali The Talk with Sorinthan Harwui wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Ajala ithumna important sālāk kahaiya, kala interesting sālāk kahaiya episode akha yangngarumkhavai sāluishitsa. Aja chānphai hi ithumna aya yangngarum kahaiya episode akhawui continue kasā episode ngasāra. Ithumna arui arui prevailing situation, Ato Longphang, Tangkhul Naga Ato Longphangwui maramli mi kachungkhana theishāda leira, kachungkhanala mathei mashāda leimara. Ithumna paper einala, hi letterhead li shokngaroklaga paper war sāda khaleila kachungkhala leidalei. Aya ithumna group akhawui eina yangkakhui samphanghaira. Kathāda khararchan hi rāshok haokhala, kathāda incidents bing hi rāshokmamei chi journey ithumna nganākakhui samphanghaira. Arui ithumna hiwui maramli mathāmeida, kupmeida phap tākhuingarumkhavai aja chānphai akha sāngarumluishitsa. Aja iwui episode hili special guest khani rāngarumluishitda lei hiwui maramli. Chieina ithumna maisā eina nganāngarumkhavai sāsa. Rimeikapta ina anili introduce sāmingai kala welcome sākhuilaga ithum zatvākhavai sāsa. Rimeikapta Kuira Derson Chamroy, kakhaneli Kuira Lucky Saria. Ningshi kachangkhat haira, nanina episode hili rāzangkhamiwui vang, naniwui rākazangwui mangā eina ithum yaruibingna confuse sālaga leida khalei chi mathāmeida clarity khalei samphangra kaji hānshitkasang leida lei. Chiwuivang kachungkha ningshi nanili, rimeikapta ishiwui kathumwui chānphai hi mavāranglaga, alung mavāzangrangakha, ina nanili khangahān akha sāhaoga. Rimeikapta Kuira Derson Chamroyli, arui arui Tangkhul Naga Ato Longphangwui chairman hi nana sāda khalei kha Kuira Wungpam L Shimrayna sāda khalei khala chi theingai. So that ithum khararchan hi pung haoda zatpaipai. Ningshihaira, Tao Sorinthan. Nawui talk show li hikathā kaphā atam samphanghaoda ringphai. Shongza hi arui i hi i Derson Chamroy. Ina Ato Longphangwui chairman chi ina sāda khalei. Okay. Arui arui hi. Arui arui ina sāda khaleila. Okay, okay. Chiwui ngarai kaja hi, Kuira Lucky Sariaola nala phungvā sāda sāda leifa kha nashiwui tenure kupkahai to? Ishi phungvā sāda lei. Na, arui arui nanina. Arui sāda lei. Okay. Under the leadership, chairmanship of Kuira Derson Chamroy. Yes, zatda khalei hi. Okay. Ina chi teomeikha theingai chi sāna. All right. Chānphai hi zatvāpaimeikhavai. Ithum deadline khanuithotbingli pukhangpak kachungkha samphangai, khararnaobingva kachungkhava mathāda katheila kachungkha leisāra maramva, kashok kazang hi theimeihaokida, otsak ngarumhaokida, kha ithum khanuithotbingna otsak hi pak mangarumthukida, mathāda matheimana. Chieina rimeikapta ina Kuira Derson Chamroyli kathāda issue hi rāshokkhala kaji chi ithumli kha chitheingasakngai. Ithumna, yes, notification marakhali kathei samphanga, ithumna kathei hi, kashā hi, kala hāngkhamaron athishurdava, Tangkhul Naga Ato Longphang hi, Tangkhul Naga Longna, riyan Article 48 kha 49 kha i horchak phaningungthura chi, chongmaka, kachon khamakān leihaokida, dissolve sāmihaira kajiwui athishurda election call sālaga chairman, speaker katei phungvabing hi elect sāmihaira da shāi. Kala chiwui thili arui hāngkahai thāda nawui chairmanship wui alungli, speaker sāda khalei, arui arui hi nawui tenure li sāda khaleina meeting akha call sāva theilui. Kala arui aruilaga January 22 hili Langdangli meeting sāra dala shokluiya. Kuira Wungpam L Shimraywui chairmanship wui azinglila horchakta meeting call sākahaila theishāluila. Chieina Ato Longphang hi khani leida khaleila kajila yarui confuse sākahaina. Khararchan hi kathāda rāshokhao kala arui nana hāngkava, nanina hāngda khaleinava, naniwui tenure hi makupranga da hāngda lei. Kala chairman hi arui arui nana sāfui dala nana hāngshok kahai chi chili base sālaga kathā chi do kaji hi kha clear sāmilu. Ningshihaira ina, hithāda ithumwuili kashok kazang chi maisā eina, thāda teomeikha yaruibing, langsonaobingnala mashākhangan chila theipaimikhavai. Right. Inala chithāda teomeikha theimiki. Rimeithuida ili otshot shokda khalei hiwui vang eina ningli maringphā samphanglo. Okay. Khikhala jiakha, ithum maningkachānga otshot shoka. Kha thālala iwui ningli, hili ithumli politicalize rāsākahai, individual interest akha rāzangkahai, rāshokkahai si. Chiwui vang eina hithāda aja bukhupai hi otshot chi maningchāng otshot chi shokda khalei. This is very unfortunate. Thāda ithumli rimeithuida ili no confidence motion. Iwui tungli no confidence motion hi mi 47 na no confidence motion hi ili shoi sāla rākahai. Okay. Chieina chi phāmanāda shoi rākajili TNL wui riyanva azingli speaker leina. Speaker na scrutiny sāda lei. I mean, speaker mang machila, Vice President kala ishi vubing zanglaga, riyanwui azingli, iwui tungli, no confidence motion kahaiakha speaker na singkara. Speaker na chair khuilaga chili phungvu zangra, kashok kazang. Thalani manālaga chi mashunghaiakha Longshimli table sāra. Ena ara, chi sāmahungda leilakha, Hunphun no confidence motion li shitkasang khavātwui tuikat chili mi 34 na shoi kasā chi ara withdraw sākahai. Okay. Hunphun mi 34 na withdraw sākahai. Withdraw sākaji eina speaker, vice chairman kala phungvubing china scrutiny sālaga, TNL wui riyanliva not less than 40% na shoi sāphalungra. Akha ara 47 na kasā chili 34 na withdraw sāhaokada, ara the remaining chi 13 signatories mang taihai. Okay. Chiwui vang eina, ara ithumwui speaker na kala phungvubingna pamrumlaga, ara ithumwui riyan Article 48 wui azingli quorum maphāthuda dissolution sāhaira kaji hi, I mean, katathaira kaji hi shokhai. Dismiss. Katatmikahai. No confidence motion chi. Dismiss. Okay. Dismiss sāmikahaina. Hili no confidence motion li thuida rāhaira. Chieina ara ishi Hunphunna, hili Hunphunna, awungana, secretary na seal sāhaolaga, khanini shoi sālaga, iwui hi withdraw sāmihaira, phākhavai apong leihaoda da hi withdraw sākahai. Okay. Chieina withdraw sākahai eina, ara hili speaker na, kala phungvuna, meeting pamlaga, phāmanālaga, ara withdraw sāhaokada, Article 48 ma, quorum maphāthura, mi 13 mang taida lei. 13 mang taihaokada, ara hi katathaira da, declaration na kha katathaira kaji, speaker na kapilaga shokhai. Okay. Chiwui thili, ara hi, president na matakhak eina shumon sākajina. Oh. Awui relevant document eina ngasoda, ithili. Relevant document eina ngasoda rālu, laga ithum office li pamrumsa da kaho atamli, ishi speaker eina vice chairman na ngasanglaga yo. Te hiliva, ishina scrutiny sāda lei president na, I mean, speaker na, phungvuna sāda lei. Laga nana kathāda hili rāzangkhala. Hiliva nali riyan provision mamilaga. Okay. Riyanna provision maleiakha nana ithumli, hiwui maramli kathāda hopai. Nana kahāngva nali mi hangphangāna signatory sālaga, nali petition tuikat kahaira da president li rāi ji. Chithākha Tangkhul Long wui speaker leihaokada, speaker na phāmanāda leihaokada, chi makachā leiya jilala, makapai leiya, nawui chi khayon leiya jilala, president na chihotāhaoratla. President li lairik rāsālala, Ato Longphangwui speaker li chihotāhaoratla. Kha apāna machihotāla rālu jina hi marāngaimana. Okay. Riyanli provision maleimana. Hiva ina tharza riyanna, Hunphun mi 34 na withdraw sāhaokada ina. Chi screening sālaga, scrutiny sālaga, katatkahaina. Kajipa chi tharmikahaina president li. Okay. Ena ara matakhak eina hili dissolution order da rāshokhai. Ena dissolution order shok kaji eina, ishina phāmanāya. Kha hili, dissolution hili ina nathumli phaningong, nali phaningong sākhangai baba. Dissolution kasā kaji president li provision haikhami maleilākmana. Arui athang ina kahāng thāda, president leiya, chairman leiya, vice president leiya, iwuila vice chairman leiya, awui speaker la leiya, iwui speaker la leiya, awui judge la leiya, Ato Longphangwui judge la leiya. Longphang katonga ngaraichaida thāda leiser kaji. Awui phungvu khalei thākhamei eina iwui phungvu leida leilaga. Da chithāhaokada ishi speaker na kashok kazang katonga ishi phāmanāda leiya. Chithāhaokada chairman wui tungli no confidence motion rāhaiakha speaker na singra, speaker li rāhaiakha ina singra, kha chili phungvu zangra, kajipava riyanli, chi zimihaokada chi kasāna. Da chi ana tharda leilaga, speaker na sāda leilaga, ipali dissolution rāsākhami. Hi matakhak haida iwui vangva. Kajipava, kali kathāda speaker na sāda yonsākha, speaker li action khuinu. Scrutiny kasāpava speaker laga. Yone da declaration sāsālala, mashunge da declaration sāsālala, khayonpa chiva. Leihaisākha chi speaker na khayondala, ali sāki jina. Ili sākhavai maleila. Eina ara speaker pali hailāklaga chipa chi phaptāmeikhavai ina thāda pāda chitheingai, the wording akha. Okay. Athumwui dissolution order 2 wui clause 3 chili, hithāda zanga chili. Tangkhul Naga Atolong Phang hina, TNA riyan Article 48 clause 6, provision hi theitheilaga, makathei thāda, chairman li huiphalungra da ot kasā. Hina, chiko, Vice Chairman, comma, Phungvu, kala Assembly Affairs, athum ahupu hi riyan chonmakan kahai samphang. Okay. Iwui khayonna mazangla, Speaker wui zanghaira, Vice Chairman zanghaira, Phungvu zanghaira, athumbing hi yonhaira da. Hili point kakhanewui clause 3 li zangda. Chithāhaiakha athumpali action makhuila ipali dissolution sāmipaila. Hiva riyan mayangranglakhala, riyan mapāranglakhala, Mister A na khayon sākha penalty chi Mister A li miki. Okay. Mister B li mamipai chi. Aja arui yaruina phaptāpaimeikhavai riyan Article 48 arui mention kasāpa chi khili kahāng do. Riyan Article 48 pa chila ithum bang ko mo. 48 clause 4 chila. 48 clause 4 yang. Chili khili, I mean, base sālaga kahāngla chi yaruina phaptāpaimeikhavai. Chipa chi thāda leiye. Chipa chi riyan Article 48 clause 4 chi. Shitkasang khavāt tuitui kachi, Longshim Minganin, Longphang avuvuwui eina, miphu, sorry, chili hi amend sāhaira. Okay. Amendment pa chili zangra. Sorry, bai. Chi amend sāhailaga 48 amendment pa zanghaina. 48 clause 4. Shitkasang khavāt tuitui kachi, Longshim Minganin, Longphang avuvuwui eina, miphu 15 li, masuikatā tuiyār hi, khuishok hailaga, Longshim Minganin 40 li masuikatā, miphuna khalattawui soi sālaga, misangra, tuikat lairik chili, khangayi, apong, tharza eina, chitheiphalungra. Te hili vo, chi chonmakanna chi, hi chonmakan da tharza ri eina soi sāla raiye, tharza ri eina withdraw sāmihaira. Chithāhaiakha hili, ali hili min sākhala chi, min ili sāzu khavai min malei chi. Chithāda, arui athumwui dissolution sāda leilaga, hi tingpali chithāda kapi katā chili, iwui aming mazanglākmana, ina khayon sāi chila mazangmana, kha dissolution, lastly dissolution order da khalei da khalei. Ana dissolution order paliva, ipali number 1, chairman chi pokhaina. Okay. Ena dissolution order kajili, atungli chitheikahai points bing saikora hi, phāmanālaga, ngayao yangsanglaga, Tangkhul Naga Atolong Phang, chairman, vice chairman, Phungvu, kala Assembly Affairs bingwui alungli kaphā khayā eina, kupsang khangai otsak malei, makhaleiwui vang, TNL Phungvu sitting, 20/10/2023, tuitak number 1 athishurda, TNL riyan Article 48, clause 9. Kala Article 49, clause 6 azingli collectively dissolution sāhaira. Rāshokla rāsā chini chi. Okay. Okay. Chithāda rāshokli chi. Okay. Thākha ojā arui nana hi hāngda khalei hi yangkhava, athang first issue haokaphok hi TNL president na relevant documents ana ngasoda rālu kaji chi, awuili chi provision maleimana kajila. Kala chiwuili, Tangkhul Naga Atolong Phangwui speaker na respond kasā chi, chiwuili communication hili, misunderstanding khalei ka hiwuili provision maleingarokda, or nashiwui shong einava channel chi mashungda zatkhangaiwui ningaiwui vang makhavā ka, TNL president na relevant documents eina phonda rālu kaji chi, chiwui chi ana masāngayimana kaji ka, hiwui alungli khalei thai issue chi. Ma. Chipa chi kha clear sāmilu. Riyanna provision maleithu. Okay. Ithumwui Longphangwui chairman li speaker na scrutiny kasā atamli makachā leiya, khayon leiya. Chi hairakha chili president na zangpaira kaji provision maleilākthu. Chieina ili relevant document eina ngasoda rālu kajiva, ili na case sāhaoki kajila. Nana bichar sāhaoki kajila. And relevant document eina da hemang yimana. Chieina kala nana ili hokhavai, riyan provision maleimada, Chipa china na kaho chi i marāra. Thāda ishina tharshok. Okay. Kha chi response hi TNL president li khavā hi ana accept masāmithu chi sāsāla. Lairik chi mihaira, kuphaira. Receive sākahai. Receive sākahai. Okay. Ishina tharmihaira, receive sāhaira, kuphaira. Okay. Just chiwui thili va dissolution order tarākha shokmana. Okay. Okay. Chieina ana zangrana kha zangkharan chi riyan chat shurda ana hokharan lei kaji mashungngaira ma. Kha riyan pali va ana dissolution sākhavai pangshap va maleila. Dissolution sāki kaji va Ato Longphang Longshim leila. Ato Longphang Longshim leiya. Okay. Longshimna kapang kakāna ili, Phungvuli, Vice Chairman li, Speaker li, Longshimna dissolution sāmira. Ato Longphangwui. Ato Longphangwui Longshimna. TNL na, TNL President wui azangda Phungvuna ili dissolution marāsāmipaila. Okay. TNL na Ato Longphang hi dissolve masāpai, masāpai. La? Okay. Sākhavai malei. Maramva, athum thāda sākhavai maleimana chipa va. Ishi Tangkhul Longwui riyan Article 16 li yang, riyanwui Article wui 16 li athumwui ishi Phungvu kakapangwui shongza lei. Chipa chili thāda lei chipa, TNL Phungvu thāda kapang khala jiakha va, President, Vice President, hi nomination file sālaga elected eina kapang kara. Phungvubing chiva, Ato Longphangna khani kapang rāra. Zingtunnala khani kapang rāra. Azenala, Zingshonala khani rip kapang kalaga, chi mi chishat. Speaker, I mean, President, Vice President zangda chi tharā haira dala. Chiwui thili President na another mi phangā. Okay. Phungvu kapang sangkahaiya chishat chili ngayurda, another phangā nominee sālui. Laga 15 na TNL Phungvu sāi. Okay. 15 na TNL Phungvu sāi. Chithāhaokada, ina nominee sākahaiya pa china ili kathāda dissolution rāsāmipaida. Ili va Longshimna elected kasālaga, ili Longshimna dissolution sāki kajina ili va. Chithāhaokada, ithum President na aja sāda khalei pa hiva individual interest zangngaira kho. Okay. Tangkhul Long President Ojā David na sāda khalei hi individual interest zangngaira. Kala hi politicalize rāsāhaira. Tangkhul Naga Long kaji hi ithumwui preamble pali va, ithumwui riyan Article 1 li khi zangkhala jiakha va, riyan Article 1 li va, ithum Long hiva state sorkarwui azingli register makasā body sāra. Chinda. Khipākhawui azingli makhalei, politicalize makasā, politics li makazanga mina president sāra kaji ithum riyanli leida. Aja va awui interest eina, awui self interest eina rāsālaga, awui politics rāngareoda khalei china aja Tangkhul kaiphuphaira ma. Chiwui vang eina tuishot hi rākashok ma. Kathāda ili Ato Longphang Longshimna elected sāhailaga President na dissolution da rāhai jiakha va, khokkha kasā chiva kali rāhaoki kaji. Tangkhulwui preamble li va, President na thānda ithum makhon zārkhavai. Ithumwui preamble li va, ithumwui ngalei ngahong mathāda phārikhavai, custom ngashan, shiyan chikan customary hi mayonlaga, chuikhamei arinli, tharmarinli chuimeida okathui. Thakli kakam, chuimeida Vareli shitsangda okathui. Hikathāwui lansin, ngalei lungli kashok, ngahongwui, ngalei katonga chi ithum, chi Tangkhul Longna kakuilaga ithum chuikhameiya mirinli okathui jide. Okay. Kha chiva ana, awui ali power mamihaisālāk kaji, riyanna provision makhalei chi, kala speaker na scrutiny sālaga, yonhailala, mashunghailala chi speaker na sāna. Speaker li advice hakkhamei sāhaoda advice sāpaira, speaker niu. Adali, chithāda nana no confidence motion katakhai chithāda complaint leisai sādala. Chi advice eina ngasoda lairik chi ali mira dala. Nana chi risālu jilala advice suggestion mipai, makhon zangkhavai. Okay. Kha apana, Tangkhul ngalei chingkhavai, longnaoli ngacham thamai na ngakuikhavai, ngakuimida, miri, Tangkhul Long chi reikasang mangā vākhavai jilaga, ana direct irala dissolution mipai hi. Kali aphā khuikali matheimana chiwui vang eina aja ishi Ato Longphang problem shokda lei. Okay. Okay. Ningshire ojā nana maisā eina nawui experience nawui theikhui chungkha share sāmira. Ningshire ina Kuira Lucky Sareolila hi ngahānngai pupamai arui, Kuira Gerson na last vākli unghāngda khalei hi Tangkhul Naga Longwui president wui personal interest, politicalize sālaga, decision hi khuikhami thādala mention la sāpapamda lei. Yes, athang khararchan chi yangakha with relevant documents hili teomeikhala share sāmihaira. Phungva akha sāda nawui experience, nana theikakhui, nana witness kasā hi, nawui einala opinion hi kathāda leikhala yang chi, maramva hi ithumna arui nganā maman chiva situation hi ringphālāk machithura. Chieina nawui theikakhuila, teomeikha kha share sāmilu. Ningshire, atam khami vang, arui ishi chairman na kahāng thāda, arui president na sāda khalei hi, nguilāk kahai. Kajiva, riyanli la makazang provision chi, ani hithākha apply sāphok haikha, riyanli makazang chi apply sāphok haikha, hithākha kai katak he, naotara hi follow up sāphunghaora. Thāda kaji, chonmakānda kasā chili va, atam leilakha mashungkhui khavai vang. Ishina sāda khalei hi kachung hi, katong riyan mangli. Okay. Ithumna rinlaga, riyanli machonmakānlākla, ithumna sāda khaleina. Then aja hili, ishi president na sāda khaleiva, riyanli mazangakha, ana kajen khuishoklaga, ithumli dissolution sākhala kaji. Arui ishi chairman na mathālāk pāmihaira, ina arui dissolution sākahaiwui order chili ana articles zangda khalei chi, dissolution wui akhar mazanglākmana. Okay, okay. Chiva chi aruila, sāpai kha ishi chairman kapāmi chi phāra, chithāsi chi, ithumna munmeida, ashina dissolution sākahai hi articles ana kapikahai, khani articles hili, khikhala mazanglākmana dissolution sākahai. Thākha kathākha ithumli dissolution sāpaikhala chi ina, iwui shong eina ina hāngngaina. Okay, okay. Ningshire, arui ithumna theishāda khalei hi ara group khanina shokthuihaira. Aya ina khararchan kasāli Kuira Wungpam Shimrayna vāna chairman na jihaira. Arui Kuira L Wungreisona na speaker na jihaira. Election hi katei kathar sālaga zatvāthuihaira. Kha arui hi Kuira Dersonla i chairman na jihaira. Situation hi yangcha, thākha Tangkhul Naga Ato Longphang hi khanina zathaoki jila, khani leida khaleila kaji hi arui mi kachungkhana confuse sāhaira. Meeting laga 22nd January li khani apam ngateiteili call sāngarokda lei. Chieina ara Ato matailāk eina, Atoli zangda khaleiya khaungbing hi confuse kasāla kachungkha leira. Ithum Tangkhulnao zangzang kha maramva, Longphang akha confuse sālāk eina situation mamathāla khalei ithum Tangkhul katonga papamei. Ithum katonga vangla confusion hi, kala khuikasā hi ithum maringphā chila lei papamda leiya. Chiwui eina, hithāda situation leida lei, group khani eina leida khalei hi, kala chairmanship khani eina leida khalei hi, Kuira Derson Chanmei nawui opinion li, nawui theikakhuili, hi kathāda comment sāngai do hithāda leida khalei ithumva maringphāthura? Iwui maramli chairman akha eina leira. Okay. Chairman khani maleimei. Right. Chiwui vang eina dissolution sāmi khaleoda, hi dissolution hi mashungla, highest law making body va, Tangkhul Naga Ato Longphangwui highest law making body va Longshim da. Okay. Longshim sāhaoda Longshim hi ishina, speaker na 10th November 2023 li emergency Longshim ngahot. Okay. And emergency Longshim ngahotda ishi long katonga, ishi longnao katonga, ishi member of the house katonga rālaga ishi decision. Tuitak number one li, arui TNL president na, Longshimna, Article 48 clause 9, Article 49 clause 6 wui azingli collectively dissolution sāhaira jihaoma. Chiwui vang eina, hi mashungla da riyan chi pākhangarum atamli, Longshimli riyan chi pāngarok study sā atamli, chi ali pangshap mikahaiya, ana dissolution sākhavaiwui pangshap mikahaiwui riyan maninglu. Ngakhai khangkahaiya riyan, ngakhai khangkahaiya meaning ashok. Kha ana chi shichinla chiwui azingli dissolution sāhaira da article khani shichinna. Article akha china 48 clause 9 na. Chieina chithāda leihaokida ithum ching hihaolaga ishi Longshimna hi kali kha mazatnama. Delhi provision maleithukida hi mazatnalākmara. Hi mazatnamara. Kajipa chi ishina clearly tuitak khuihaira. Ithumna chi condemn kasā eina ngasoda, awui chi honor masāmara. Kala kathākha longli chi revoke sāhaolu, chi mazatnamara. Revoke masārangla kahaina tangda, ishi Ato Longphangva Tangkhul Long president li maosakrumnimara jikhai. Okay. Chithāhaoda Tangkhul Long president li maosakrumnimara da Longshimna tāikha, chili chairman khani marāpaimara. Longshimna condemn sāda. Longshimna condemn kasā eina kazungda mazatnamara jihaola. Chithāda leikahaina, chi Longshimwui tuitak clear. Kha arui thāda, nana theingaikha, ithumwui Article 48 chila pāngarumpai. Okay. Hiva, Article 48 clause 9, Article 49 clause 6 wui azingli collectively dissolution sāhaira jihaokida, thākha riyan hi pāngarumsa da Longshimlila pai. Aruila thāda ina pāshokki. No confidence motion, no confidence motion, proviso clause 9. Long, comma, Longphangwui kala khuwui alungli khalei chairman jiko, khuwui chairman. Mawanphun office phungda khaleibing saikorawui tungli collectively shitkasang khavāt leihaiakha, Mawanphun office phungda khalei chi shimit haikhavai tuikat kapaira. Speaker li tuikat kara, Longshimna decision khuira. Okay. Longshimli tuikat kapaira kajida. Kha ana chi shinglaga ali tuikat kapaira kaji maninglaga president li. President la zanghaola hili, Long, comma, Longphang, jiakha president, Long jiakha president kala awui phungvu. Longphang jiakha chairman kala awui phungvu. Khuwui chairman jiakha chairman, khuwui chairman kala awui phungvu zangda. Collectively shitkasang vāthaiakha tuikat kapaira kaji chi president li kalu kaji maningla awui tunglila rāpai jida. Okay. Chiwui vang eina ithumwui riyan chi awui tungli no confidence motion collectively rāpai jiakha ana chi shinglaga dissolution mili sāmipairala. Chi awui ali mikahaiya pangshap mikahaiya pangshap maning. Kakhaneli, riyan Article 49, clause 6, chinava khikhala jiakha chili ithum, ina pāchā chokchithei. Okay. Pāshokchitheike, riyanli ngalzak kahai, maleikasā, ngarokhok kahai otsak, atam otsak rākharok, ngarokho, within bracket li kaji. Eina rākashok tharan, yaruiwui kankhana, kala Tangkhul Longli masākazi otsak yangda president na singkara. Hikathā otsak hiya, kathākwui alungli phungvuna ka, phungvu kazip holaga, ngasanrumra. Hiva no confidence motion sālaga speaker na shongza zatda leilaga. Ngarokho kahai riyanli makazang ngarokho kahai chi, china kathāda dissolution sāpaikhala. Okay. China dissolution sāpai khikha maleilāk chi. Ngarokho kahai chi, khi ngarokhora, miliva, iliva no confidence motion sāda leila, withdraw sāda leila. Chithāda withdraw sāakha speaker na katat kahaida lei. Chithākha ngarokho kahai riyan kali pai sālaga, hiwui azingli collectively dissolution sāhaira da rākashokpa chi, ithum chili matakhak kahai. Okay. Okay, ojā aruina nana hāngda khalei chili, yes, thākha, Ato Longphang hi arui arui hi Tangkhul Naga Longli otsak mangarumlala pamda khalei sāla, jiakha kathāda leida khalei do? Ma arui chang Athum khalei. Longshimna shi, yeah, tuitak athishurda va, Tangkhul Naga Long. President li kajiakha Tangkhul Naga Long. Phungvuli. Phungvu. President and phungvubing. President and phungvu. Okay, as long as athumna phungda leilakha eina tangda kaji sāla, jiakha. Ma, chipa chi ashina revoke masārangla kha eina tangda. Okay. Ishi arui Longshim tuitak. Dissolve sāhaira kaji chi revoke masārang eina tangda. Masārang kha eina tangda, ishiva. Okay. President kala phungvuli cooperation mani. Okay, thākha arui election kathar sālaga kapangkaida khalei chairman kala kateibing chiliva Ato Longphangna kathāda khuilei do? Chiwui maramli Longshimna tuitak khuihaida lei. Longshimna tuitak khuikahai china kathākhala jiakhava, hili chiwui timing chang chili president na dissolve sāhailaga, Election Commission li election sāmihaolu, chairman, vice chairman, speaker, deputy speaker, election sāmihaolu jihaida lei. Chieina notification hi TNL Election Commission na election sāda do, notification shok chieina. Chithongwan chi, chithongwan Longshimli, chili khangkahaoda Longshimna hithāda tuitak number 3 li tāhaida. Eina TNL Chief Election Commission wui notification 3rd November 2023 li, Tangkhul Naga Ato Longphangwui chairman, vice chairman, speaker kala deputy speaker election sākhavai shok chi Longshimna sakta khui. Kala chi mazatnamara. Okay. Tuitak hili matung makānda khaung ruichumnao khipānakha nomination file masāpaimara. Kalikha sāsālala chi null and void sāra kaji ripsi eina mayanglu. Leishi Longshim tuitak number 3 li hithāda tuitak leihaimana. Okay, okay. Chithāhaokada ithumva chiliya honor sāpai malei. Tuitak choti shoda zatmara e. Ishi phungvuva Longshimna tāmikahai chi stand sāra. Iwui interest pa maningla Longshim interest eina tākahai tuitak chi yunda. Okay. Hai thākha, ina thāda hi clarify sālaga yaruiwui on behalf eina, yeah, yeah, yaruina, yeah, yeah, tāpamei phai. Thāda thāda Longshimna, Ato Longphangwui Longshimna thāda khuira. Kha thākha, notification kashok chitharan nomination file vākasābing chila Ato Longphangwui mi serva pamei. Ma chithāi. Meaning, ala kha khujiwui, awui khujiwui headman wui khamayā khuilaga, awui khujiwui NOC khuilaga nomination file vāsāda leira jila. Khujiwui representative vākasāda. Chisākha thākha Ato Longphangwui alunglila, mamayākhangarok, mayākhangarok hi leida khaleila hila kha theingai. Ithumwui TNL wui riyanliva election sākha, Longphangwui chairman candidate sākha jiakhava, khuya awunga khamayā khuira. Longphangwui khami khuira. Longphang chairman wui NOC khuira. Okay. Longphangwui chairman na NOC chi, iwui tamkapao example. Na rākha, na nomination file sākha, na khuiya recommendation khuiphungra NOC, Longphang chairman nala NOC mira. Laga a candidate sāki chi. Laga athum hi chi singlaga vā chi ka. I athum khi singra ithumna, hili Longshimna tuitak taoda athum NOC la marāpola, marāpopaila, rāpola miki chi maningla. Okay. Khipāli pola zatlaga, ithumwui really mayangla shongza akha, groupism akha zatla sāda leihaoda chipa chipa. Ithumli khi chitheira athum. Okay. Machithei. Okay, thākha nawui opinion li election pa chi nathumna recognize masāmana da khalei sāla chi? Ya, masāmana. Tuitak leihaola, Longshimwui tuitak leihaokada ithum machi recognize masāpai. Okay. Okay, ningshire. Khuiralaki arui, ishi Khuira Dearson la, maisaina kachungkha hāngmire, documents bing hili base sālaga, nawui opinion li arui group hithāda khani leida lei hi. Group khani leida lei hi, hithāda vāshungsi chiva. Ithum yaruibingva hi maningchāngmana. Ringkaphāla vātlākda lei. Hithāda vāshungsi chiva kaphāla maphāmara, hithāda khani leida lei hi. Nawui opinion li khi kathāda theikhuido, hithāda rāshokda lei hi. Khiwui thāda rāshokla, kala hithāda zatvāshungmakava, kathā maraoli. Ningshire arui. Athangla ina hāngpapmaira. Hi kachangkhat pava, really base masā chieina hi rāshokna. Okay. Really base sāsāsi kaje, hikathā rot khamrat marāshokrakmara. Main cause china. Realistic masā chieina, arui hi mathar khami eina, jaoli yang. Really mathar khami eina, hithākha rāshokna. Okay. Maningshi hithākha khani marāshokrakmara. Okay. Ithumna really ri, ithumna really maningla khangatei malei ithumwui, arui sāda khalei ot sākali. Chieina really base masāthukada, arui hi kachangkhat, shunglāk eina really theiva, laga athumna sāsāsi kaje, hithākha election la masāpaimara. Laga ithumna sāda khalei hi, ishi Ato Longphangwui house na, yang, taoda ithumva realistic sāda, aruila ithumva, still, aruila ithumva phungda khalei hi, mashungda, aruila ithumva. Okay. Still we are, i, arui ishi chairman leida khaleina, ithum phungmu leida khaleina da. Ishi makailākra, solid eina, aruila pamda khaleina. Kakai, kakek katai, ar akar maleirang, arui Okay. Okay. Yaruina ningkachāngva, Ato Longphang akhamang khalei hina. Kala khokkha yangkha kasā hina, katom khangarok kaji hina. Nawui opinion li. Khi sāakhava, khani leida khalei akha sāpaira do, akha onhaipaira do. Hi, iwui arui ina kahāng china wo, yarui katongna, ishina really base sālaga, sākha, really chon makānhai kaje, chipa chi khuishok kungora. Ma, aruiva khani leire, really chi nawui opinion athishurda really mashurthukida khani shokhaire. Chihaokida ara hi kathā khangasunkuipaira do ithum hi. Hi pa hina, ina, chi kahāng china wo. Ara ithumna chili stick sāphungra, really stick masāra. There is no other basis. Khangateili stick sāhai kaje, semkhui thaora. Chieina, really base sāsonla, thākha khamashung chi, hina rāshokra. All right. All right. Ningshire, ina Khuira Dearson li ungluishitngaida lei. Arui kahāng thāda, khararchan hi nganā maman chieina, communication gap khalei kathāla leihaola. Example sāda letter mang eina, or maningakha hi, is it, thāda ego issue kathā leihaorala, kaji maram pava, athang chi letterhead eina communicate sākhangarok hili, akhana milu chi, akhana mamimara marāmara kajiwui alung chili, main chi chili haophok thāla, thei chikha khareli, ot sākhangarumli, main issue hi maningakhava president akhana, athang nawui teomeikha mention sākahai thāda, awuili provision makhalei chi, makhaleina da claim sāleina na. Provision makhalei power shichinakha dissolve sāmida lei. Or Ato Longphangla rāda khalei chili just letter serve sāhailaga kapam chi, nawui kaphaningli communication hi mathāmeida leisāsi chiva, solve sākapai apong leisāra do, chi atam chang chili. Or chi khiwui vang rāshokla chi kha theingai. Dissolution sāhaokada chiliva solve masāpailuimana. Ma, laa kashong pava tu nang, ashina rālu kajiva atam chi. Yes. Thāda chi rāhaiakha, chi ngateida ithum pava, riyan pava, riyanwui azingli mazatla. President wui dictatorship wui azingli zatki jila. Okay. Awui orders li kashung. Awui order chi shu sāhaiakha. Okay. Riyan pa chi haisāki jila. Okay. Ana riyan chi athishurda ithumla response sāi. Okay. All right, phap tāhaire. Chieina thākha ara leida khalei situation hi maphāthura, nathumla ithum chi opinion ngarumda leida da shitsange. Athang nana hāngkahai thāda, Ato Longphang hi akhamang kajina, chairman akhamang kajina chi hāngda leiye. Yeah. Chihaokida ara kathākha ithumli solve sāpaira do. Arui issue leida khalei hi, kathākha ithum hi menphinpaira do, maringphā khangarok leisāla chi kathāda ithum solve sāpaira kala athang Kuira Lucky na hāngkahai thāda, Riyan hi base masāngarokthura chi claim sāda lei. Jihaokida da thāsai sāla rāshokhai sai sālala, khi mamei measures khuilaga, kachikathā steps hi khuiakhava, akha sāpaira do, Ato Longphang hi, chairman akha masāpaira do, mathāmeida zatpaipaira do chi, teomeikha theingai. Chi thāre. Hithāda ithumwui Tangkhul Naga Long kaji hili legal advisor lei. Okay. Legal advisor lei. Hiva at least LLB pass sāna Tangkhul Long LLB sāra jine. Ishi advisor na leida lei ko, legal advisor. Okay. Haikhava, akha sāki kaji hi, Riyan li compromise sālaga akha masāpai. Riyan wui azingli akha sāki. Riyan china hina jiakhava, chotishurda dissolution sāmipai jiakha dissolution sā chi i honor sā. Riyan china dissolution sākapai Riyan provision maleisākha, chiva Riyan chotishurda zatra. Chithākha chairman akhamang leira. Khani chi compromise sālu machipaila. Okay. Compromise sākha akha pamki jila, chiakha akha shok sāki jila, chiakha kachāng thuklip ngatakki jida. Chieina Riyan li base sāda, Riyan yangda. Riyan chotishurda. Ithum Riyan crisis maleimana ko. Kha Riyan chi pangshap kali haimikhala chi Riyan li phāki kaji matala. President li khi bo pangshap haimida leikhala chi Riyan chi phāmara dala. Okay. Kha maleisāthura khava, chi chairman akhamang lei. Riyan china chizumi sākha, chila chairman akhamang lei. Riyan li maleisākha, chila chairman akhamang. Okay. Okay. Nawui kaphaningli. First step hi, khi eina haophoksi chiva, arui issue bing hi solve sāpaira do. Riyan li hāngserda lei, kha sāla Riyan li base sālaga ot sāpaiphok khavaiwui first step hi. Khi sākhava. Chiva, haophoklaira do. Longshim. Okay. TNL ka Ato Longphang. Ato Longphang Longshim pamra. Okay. Ato Longphang Longshim pamra. Ato Longphang Longshimna Riyan chi phāmanara. Chotishurda find out sākapang chotishurda Longshimna tuitak khuira. Longshimna tuitak tākahai chi, yes, I'm willingly. Chi mayākahai. Okay. Okay. Ningshire. Naniwui eina ithumna kachungkha nganā kakhui, theikakhui samphanghaira. Shongza hi kathāda rālaga kathāda rāshokhaokhala kajipa chi. Arui, zatvākida khalei ot ngarut hi ithum yaruibingnala khamathā eina expectation hi leida leiya. Thangmeida sāpai khavai. Hithāda zatvāshumsi chiva, ithum khipā lirano khamathā hi marāshokmida leimana. Chiwui vang eina, khanaowa conclusion remark sāda. Kuira Lucky wui eina haophok haosei. Okay. Yaruili kachikathā message mingaikhala kaji chi atam khuingasakngai. Yarui mang maningla, Ato Longphangli, Tangkhul Naga Longli, Longphang leida khalei kateibingli, ithumna kachikathā message mingai, nanina, talaina, kachikathā message milaga, ithum hikathā rot khamarat hi solve sākhavai kala, hikathā kakai katek hi ithum khipā maningchāngmana, hikathā marāshoklui khavai, message hili base sālaga mingasakngai concluding remark sāda. Ningshire. Arui ina phunggu sāda khalei hi third term ne. Okay. Yang third term kasāng phungrākahaina. Katei kakai, khi garam leirākhala, mashungrākahaina, mayonrāda khaleina. Chieina athangwui ina kahāng thāda, ithumna Riyan azingli pamhao kathā, ot kasā katonga hi, katei kakai maleirākhala, ya kasāng tarā sākahaina. Chithāda sāda ina message mingai pava, main pava, ithumna Riyan leihao kathā, Riyanli base sāakha, Riyanwui chili ithumna mashungda shichinakha, ithum hi, ithumwui problem hila solve sāra. Okay. Laga naoda naoda rāshokki jilila, kakai katek maleilākluimara, mashungda ot hi sāvāhaora. Okay. Kaji hi pai hāngngai. Okay, ningshire. Kuira Derson lila, ina hi atam hi mingai. Arui hāngkahai thāda, issue va kachungkha leida khalei thāda theida lei, hi, one step to another. Hi ithumna kachungkhana theikhuira. Khanaowa sāda, yaruibingna theikhangayi, shākhangayi, nawui shong eina personally, kachikathā message nana convey sāngai lei do. Kala Ato Longphang, matailāk eina Ato Longphang eina TNL lila, ishi Longphang katei leida khaleibingli, nanala nawui personal message kateokha convey sāmihaolu. Okay. Ningshire. Ithumwui Tangkhul Naga Ato Longphangli chairman sāda term kathum uncontested eina kai. Okay. Term kathum pairāda lei. Chieina, ithumwui term hi September, 2023 September li term paira. October li another kathar kapang hi. 23 or 24? 24, I mean, 24, yeah. Okay. 24 September li tampeira, October li va. October 2024 li va kathar kapang haoki. Maningchānglākmana yaruibing ithum khon kazang shokda khalei hili. Phāsā, phaisā se kajipa chi ningli tarākha pam machuka. Tangkhul Longli rāzanglaga khon kazar kajipa chi kashokla mashoklākranga. Aja really base masāthuda rākashokda. Yaruibingna sāpaisi kajipa. Yaruibingna sāpaisi kajipa, yaruibingnala mathāmeida ishā Tolongphang area li leida khaleibingnala hithāda machukngai kajipa va. Dissolution order hila darkar sāakha, khutak khutakli ngalang ngalangda ithumna mika. Hila pāmilu yaruina. Hiwui athishurda, hili really base sākhala kaji chi yanglaga, really hila pāmilu, TNL really hila pālaga, ithum ngasunpai khavai. Yaruina, ai, hi mashunga, mamashungmana chi judge sāpai khavai. Really lapai, shokkahaiya, ithumwui dissolution lapai, no confidence motion wui paper lapai, withdraw kasāwui lairik lapai, katonga chi yaruibingna, sonaobingna ningchāngakha, anytime khuipaira. Nathumnala study sāmi. Kha chi study sāmihailaga, ithumwui riyan chi machot makanlākla sāngaiya. Chieina yaruibingna realistic masāthura va, really ithum base masāla sāthuira va, dictatorship sāakha, ithumwuiliya, Tangkhulya, iwui tampali hailaga khanaowa eina kathā kaivaoki jina. Nathumli yaruili theingasakngai pa va. Ithum TNBC, DBC da kaikahai hi khipākha maningphāma. Atolongphang aja kaiphok haira. Hithāda kahāng eina, nana makahāng mention akha sāki eina. Okay. Aze Longphang va, phungvu maningla, Aze Longphang Longshim pamlaga, President delegate li va boycott sāhaira ko shiva. Chili awuili kaphā zangda kajiwui vang eina va. President, TNL president. TNL wui president li, David TNL wui president li, Aze va shiva Longshim pamlaga cooperation mamiluimara da tākahaina. Okay. Atam chili, ithum makhon sā chaoranglaga kahi. Yang kachikathā thot kashok vang eina. Chithāda, Aze chairman na va ishi va cooperation mamiluimara da ana kashokpa maningla, Longshim pamlaga Longshimna boycott sākahai. Zingsho va shila, ara chairman chi ngasāmeira. Joshua da sāsāda. Athum ithumlila shi executive la, ithum cooperation mamimara da shila shokkahai. Ishi Atolongphangla cooperation mamimara da shokkahai. Hi khongzā marāranglakha jiko, dissolution marāranglakha, teomeikha problem lei. Then Zingtun va shiva, chairman hi, tampai haoda chairman election sāsā. And vice chairman vana chi resign sāhailaga chairman contest sāda zanghaoda shim leisāmada shim shok. Chithākha ishi shongza chi teomeikha problem leihaira sai. Chieina hiva hiva ana realize sāla darkar sai. Akhalattala realize sā darkar sai. Shongza kali leikhala kajipa chi. Azena totally Longshim pamlaga masang, ali cooperation mamimara da shokkahai hila. Khiwui vang khala kaji khalatta realize sāakha. Kala i khalattanala, Atolongphang khalatta members bingnala, kali leikhala kajipa chi, ithum realize sāngarokakha, kala riyan chili base kasā atamli, ithum khokkha yangkasā shokra. Maningakha mi akhawui vested interest eina leishonhaiakha, ithum khokkha sākhavai malei. Chieina yaruibingna judge sāmilu, anything paper katonga supply sāra Atolongphangli, at any time samphangpaira, chila pāmilu, ngahiaomi sālaga hi mashunga, hi yonda lei chilala chili theira. Hili va mi, Mister A na yona, Mister A wui WhatsApp hi mamashungmana, mamashungmana da kapi sālaga action kakhuipali va Mister B li kathāda rāzanghao. Mister B va harli shaili mazanglaga, hibing hina li shaiya kaji kapikahaina da, dissolution order li. Chipa chila hailāklaga B palila, rānamsangkahai, E pali, chairman, serial number 1 li chairman da rāzangkahai thangna, repeat sāda hānga chipa chi. Da chiwui vang eina chi mashokkhavai, anything paper chi yaruina darkar kasā saikora anytime ithum ishiwuili samphangpaira. Chi pāmilaga, riyan ngahiaomilaga, matailāk eina ishiwui, Tangkhul Naga Longwui legal advisor la leisai. Aruila, chithāda open sālāk eina, ithum legal advisor lila sāpaisi kaja long, TNL phungvunala, kathāhao kajila, kathāra kajila ngasanpaida. Thāda chithāsi kajiva riyan chi khamashung riyan chi, chili theihaoki kajina da. Chieina yaruibingna, kakai kakak hi mashok ngasakngailākmana. Ithum seihā sāchinga hiwui vang eina. Makaila makakla kathāda sāshokni khanang yang ithum ti shokshok kahai kajipa chi, wuk khananglāka. Maningkachāng otshotna kathālala, kathāhaora. Although lairik pa hi mashimānpai thuda problem pa chi leishon kahai da. Lairik hi mashimānthu kada ithum chi solution kasāna chi leishon haoda chiva chi shoda thākha, riyan chi kali leikhala chi phāmana chi ithum maningkachāng otshot chi arui ngasungla pamda khaleina, lākashongla, kha chi solution khuirāki kaji yaruina. Yaruina, yaruina aruila decision khuira. Chieina yaruibingna anytime document katonga darkar kasā tongna ithum supply sāki, ithum miki, anytime samphangpaira. Laga chiva chi shoda, khalatta kha, sāyurli va mashun makhui masangmimana ishi ramnaobing. Kha mikumli mashun makhui sangmi kahaina da. Lairik chi pākhaleoda, riyan chi pākhaleoda ngahā hāngngaina thei. Chieina chairman khani maleipaimana. Riyan chi pāhaiakha, chairman akhamang laga riyan leiku. Mikumona sākakhuina da, themthang khamei eina, politics eina, individual interest eina, sākakhuimeida chairman khani khalei hi maleiki kaji. Chieina chi maleikhavai chairman akhamang leira kaji riyanli leihaoda, riyan chi khapāmilaga, shokda khalei documents katong chi ngahiaolaga, hina kaji yaruina comment sāmisi kaja, ili hānglu chi kapailāk eina kupao. Chairman akhamang leihaoda, khokkhayang kasā haora. Makai makakmara. Tangkhul kaikak phokhaira kho, ukhanangi. Chi makaikhavai chi yaruina advice sāmilu. Yaruina chi support sāmilaga, documents ngahiaosanglaga yaruina hi da advice kasā atam tharan va, khamashung chi theihaoda, riyan pa chi theihaoda ithum riyan chiva chi shoda chairman akhamang leilaga, khon kazār maleila chingri eina phungvā haora, zatvā haora kaji i chi hāngni shitsang. Okay. Okay, ningshire. Aja Kuira Terson Chonmorei na, Kuira Lucky Sareona show hili rāngarumlaga, naniwui experience sākahai, theikakhui kala, nawui opinion, vision teomeikha share sāmikahai, mapung phālāk eina, chānphai hili ngarumyere kachungkha ningshi ringphai. Yaruibingna yanglaga, kachungkha theikhuire, confusion leida khalei clear sāmihaire, hikathāna chikathāna kaji decision kachichāwui ningchukli leingarokda leire. Ningshiye, naniwui sāvāki kaji vāki kajili, yes, matailāk eina ina hāngkhangai akhanava, naninala khokkhayang kha kasā hi kahaolākda lei, makaiteng sāngaida leimana, khamathā eina sākhuingaida lei kaji chi, appreciate sāi, chi ringphai, nathumwui leadership wui alungli, khamathā eina Ato Longphang hi chamna khuilaga, kala Tangkhul Naga Long einala chamna khuilaga, khokkhayang kasāda zatvāranu kaji chi, khanao sāda wish sāngaiye, nani sāvāki kajilila, katongalila mahaimeiranu kaji chi hāngkha ningshiluishitda leiye. Kala aja episode hi yangngarummi kahaiya nathum saikoralila kachungkha ningshiko. Aja ithumna Ato Longphangli leida khalei khon kazār teomeikha leihaokida, ithumna phap tāngarumpaimei khavai vang kaji vang, chānphai hi kasāna. Chānphai hi kasāwui vang eina, akhala akhala khayon phenlaga, kala zakshiwui intention ningchuk leilaga kasāla maningmana. Ithumna zakshi phāshoksa kajila maningmana, kha khararchan chi mathāmeida theikhui shingkhui khavaida, hivākla chivākla ithum khararchan sālaga, opinion chi share sāngarok, experience chi share sāngarok jiakha ithumna mathāmeida phap tākhuipaira kajiwui vang ithumna episode hi khuikashokna, kala chiwui athishurda nathumna theikhui leira da shitsanga. Kala khamataiya hāngkhangai akhanava, ithumwui longnao leida khaleibing hi ithum Tangkhul, ithum area haksang reisang khavai vangna, haksang reisang khavaiwui ningchuk eina otram ngathāmiranu, ithumwui matailāk eina arui Ato Longphangli issue leida khalei hi kathākwui lungli solve sākhuihaoranu kaji ithum katongawui kachihān shitkasangna. Ithum yaruibingnala kathākha solve sāpaimeira khala yang kaji apong phāmisa ithumnala hivāk chivākli khamathā eina ithumna hāngkhuishap khavai kala matailāk eina Tangkhul Naga Longla zangzanglaga ithumna khararchan sāmilaga or apong chi phāmilaga chamna khuikhavai chi hi hotnāmisa. Khipākha kakai katek hi maningchāngmana, khokha makasā, cooperation makhami khipākha maningchāngmana. And ishi Tangkhul society wuli, Vareshiwulila, or ithumwui arui kathāna, longnaolila kakai katek shokhaiakha ithum maringphāmana, chikathā chi mashokngasakngaimana. Ithumwui kakai kateka association, yurla, community la kaji hi mi kateinala, hāngda lei kho, ithumli example sāvai lei kho, chikathā chi machukakhava ithum ringshilāka, matailāk eina khanuithotbing, ithum khararthotbing, khararnaobing nathumli yangkalaga khayāshiya, ithum nathum eina khamathā shākhuingaiya, chiwui eina nathumna khamathā eina sāchitheilu, khamathā eina tamchitheilu, ithumwui kachungkachai khanuithotbing hi lecture pali mangnala otsak pali yangmei kho, otsak khamathā eina sāchitheilu, ithumli leikashi eina, ithumli okthuichitheilu, khokkha yangkha kasā eina okthuichitheilu, ithum khanuithotbinglila nathumli yanglaga inspiration samphangvaika, nathumli ithumwui ngayoyona kasāda ithumla khamashung shongza chili zatngai kaji khanao sāda hāngngaina. Ithum saikora khokkha yangkha sālaga leishingaroklāk eina ithum okthuingarumsa kaji khanao sāda hāngkhangaina. Ithum saikorali ningshiluishitda leiya. Next episode li samphangserluishitsa.